Wat een vriend het ons in Jesus, hy wat in ons plek wil staan. Wat een voorreg om gedurig tot Gods troon deur om te gaan. Hoe verbeur ons toch die vrede, hoe dikwels lei ons smart, net omdat ons nie ons noode uitstort in Gods Vaderhart. As versoeking en beproeving, of as kwelling ons bedreig, laat ons nooit mismoedig word nie, laat ons bedes opwaarts styg. Nêrens is 'n vriend getrouwer as hy wat ons noode weet. Jesus voel met al ons swakheid en wil deel in al ons leed. Is ons swak gedruk deur laste, onder kommer neergebuig, dierbre Heiland onze toevlug, o bevry ons weer van druk. As ons vriende ons versaak het, soek ons in gebed die Heer. Aan sy boesem is ons veilig, hy vertroos ons keer op keer.